Hello ripengrang, rimchaksotaia sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ni bakona. Ripengrang, ia video na·simangna kan·dikgipa ge·sa video-ko share ka·na gita ra·bataiaha. Ua maidakgipa video ong·achim, na·simang skanggipa ua video-ko nikangna gita man·gen. Uni ja·mano na·simang baksa ua video-ni gimin agan golpoaniko dakangskagen. Ripengrang, na·simang je kan·dikgipa video-ko nikangahachim, ua video-o me·chiksa sakbrini uan Isolko ring·mitelaniko na·simang nikangna gita man·aha. Uamang an·tangtangni talent-ko jakkalenba Isolko ring·mitelaniko dakangaha. Ua gitko chinga skango chonmiting salrango knabea aro da·aloba knana gita man·taiaha. An·ching sakantian Nokgipa Isolko mitele aro olakkie janggi tangna gita nangchongmota. Ripengrang, anga ia kattarangko aganatengon, anga an·tangko torome ine aganatenga ong·ja. Indiba an·ching sakantian iarangni gimin ma·sia aro angna bate na·simangan ma·sibatgiparang ong·a. Da·alo an·ching nikatna gita man·enga. An·chingara basakniba somoiode giljarangchi re·na kratcha·a, an·tangni gana china donggijanirangni a·selo an·chingara kratcha·a. An·chingna jeko Nokgipa patiaha, uarangko an·chingara gane chine re·na gita man·aia, jekon gilja noko an·chingara gana gita kraa. Aro an·chingara Isolko ring·mitelna basakniba somoiode an·chingara ku·rangrang namja, aro angade mamingkon dakna changja inenba kratcha·e an·chingara Isolko ring·mitelna gita jrim dongaia. Uni gimin da·alo na·simangna anga ia kan·dikgipa video baksa iano agana gita namnikenba ua video-ko na·simangna iano anga share ka·ataha. Na·simang ua video-o nikna gita man·enga, uan me·chiksa sakbriara an·tangni talent-ko jakkalaha. Uan maidakgipa talent-ko jakkalachim, na·simang rongtale ua video-o nikangna gita man·aha. Uan jakpako doke uamang glass-chi drum dake kal·enba uan Nokgipa Isolko ring·mitelanganiko na·simang nikangna gita man·skaaha. Ia kan·dikgipa video-ko na·simang baksa share ka·e, ia kan·dikgipa kattarangko share ka·aniko iano anga dontongna gita namnikpaa. Ia indake dingtang dingtang video-rangko na·simang mikkangchi niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitela.